Раҫҫей Федерацийӗн цифра экономики наци программипе килӗшӳллӗн социаллӑ пӗлтерӗшлӗ объектсене интернетпа тивӗҫтереҫҫӗ. Чӑваш Республикинче ку проект туллин пурнӑҫланса пырать. Иртнӗ ҫулта Шупашкар районӗнчи Чӑрӑшкасси ялне те информаци ҫӑлкуҫӗ ҫитнӗ. Чӑрӑшкасси шкулӗнче пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ интернета тахҫантанпах кӗтнӗ. Вӑл чылай ӗҫе ҫӑмӑллатать. Кирлӗ информаци тупма та, уроксене тӗрлӗ енлӗ ирттерме те, вебинарсене хутшӑнма та. Вӗрентекенсем те ӑсталӑхне шкултан каймасӑр интернет урлӑ ӳстерме пултараҫҫӗ. Интернет шкулти классенче ҫеҫ мар, библиотекӑра, столовӑйӗнче, сыватмӑш пӳлӗмӗнче, 200 метрта ларакан ача садӗнче те пур. Эпир пӗр-пӗринпе питӗ тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлетпӗр ҫак пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ интернет ҫитнӗренпе. Кашни хӑйӗн ӗҫне хӑвӑрт тума пултарать, пӗр-пӗрне чӑрмантармасӑр тума пултарать тата вӑхӑт та перекетленет тесе каласа хӑварас килет. Эпир халь ҫак хӑвӑрт интернетпа усӑ курса ачасемпеле тӗрлӗ ҫӗршывсенче кашни ҫӗршыва кунта библиотекӑра ларнипех кайса курма пултаратпӑр, музейсене кайса курма пултаратпӑр. Тӗнчери пӗтӗм библиотекӑри мӗнле кӗнекесем пур, ҫавсене кашни хуть те хӑш вӑхӑт пулсассӑн та эпир ӑна илсе вулама пултаратпӑр. Чӑрӑшкасси ял тӑрӑхӗ район центрӗнчен аякра вырнаҫнӑ. Малтан Кӳкеҫ поселокне ӗҫлӗ хутсемпе кайнӑ пулсан, халӗ интернет урлӑ яраҫҫӗ. Интернет хӑвӑртлӑхӗ ӳсни ҫивӗч ыйтусене вӑхӑтра татса пама пулӑшать. Хушма хуҫалӑха халь харпӑрлӑха куҫарас пирки нумай ыйтупа килеҫҫӗ. Ку ыйту мӗнпе ҫыхӑннӑ? Вӗсем килеҫ те пирӗн пата заявлени ҫырса параҫҫӗ. Эпир программа пур электронного взаимодействия. Ҫавӑнпа усӑ курса запроссем тӑватпӑр тӗрлӗ-тӗрлӗ инстанцисене, хурав илетпӗр те килнӗ ҫынсене те тыттаратпӑр готовый ответ. Сыватмӑш ҫуртне те пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ интернет ҫитнӗ. Фельдшерпа акушер пунктне компьютер лартнишӗн ытларах ял халӑхӗ савӑннине пӗлтерет Лилия Смирнова фельдшер. Электронлӑ регистратура урлӑ врачсем патне, УЗИ кабинетсене, анализсем памашкӑн, кама Шупашкара, кама Кӳкеҫ больницине, кама Ишей больницине ҫырӑнтарса пама пултаратпӑр, кама флюорографи кирлӗ, ҫывӑх вӑхӑтрах яланах уҫса пама, пӑхса пама пултаратпӑр. Ҫитес 2 ҫулта 500 ытла фельдшерпа акушер пунктне, 200 ытла вӗренӳ учрежденине, 22 пушар пунктне пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ интернетпа тивӗҫтерӗҫ. Республика кӑларӑмри Алексей Зотиков, Богдана Дойникова, Валерий Резюков.